Ya, santai-santai, teman-teman. Ya, Glory Mary juga sudah mundur. Ini Glory Mary-nya, teman-teman, sudah ini. Ini di kameranya, teman-teman. Glory Mary sementara haluan kanan. Semoga minggu depan Grego so mo meluncur. Ini si Glory Mary sudah mau haluan kanan. Ya. Sudah apa? Sudah, sorry, bukan haluan kanan, haluan kiri. Haluan kiri maju. Oh, masih lama, masih mo cet depe palka, kang. Ya, Ikos ada yang duluan. Ikos ini yang duluan so, napa, Glory Mary sudah menancapkan mesinnya perlahan-lahan sambil bergoyang-goyang dia. Ya. Teman-teman lihat di sini saja. Walaupun miring deh, teman-teman, sorry deh. Miring. Ini semoga angin tidak tiup, cir ini handphone. Nanti ngoni lia bagus di kamera besar ne, di video ini ne, supaya, apa, lebih bagus depe gambar. Nanti teman-teman lihat di kamera besar di YouTube ne. Ini sementara merekamnya. Pica-pica ombak. Video kamera ne. Nih, kase lia dulu sebentar pa ngoni supaya ngoni boleh bauni akang di channel YouTube. So jauh kwa, jadi so nyapa dia. Jadi yang paling depan itu KM Barcelona 1, eh, Barcelona 3. Sementara ini Barcelonanya, teman-teman. Barcelona di depan, diikuti oleh Glory Mary, teman-teman. Nah, ini dia. Jadi susul menyusul. Dua sejoli ini susul menyusul. Santai torang, teman-teman, santai saja. Torang santai menikmati keberangkatan kapal. Dua kapal yang membawa masyarakat Talaud, Barcelona 3A di depan dan juga disusul oleh Glory Mary. Sama-sama mereka berangkat, hanya berbeda sekian menit saja. Nah, ini teman-teman bisa lihat mereka berdua. Karena kalau mau lihat di sini, so jauh sekali, so nyapa lia. Jadi torang pake ini. Nanti ngoni lia di channel YouTube, eh, Traveling with JHM. Ini video lengkap. Ini kwa baangin skali, jadi kamera lei bagoyang-bagoyang ini. Cuma memang karena angin ya, baputi depe kiri kanan to kapal. Black Cappuccino, terima kasih. Iyo katu, jang baku ambe kwa di live. Baku-baku sayang torang, baku-baku semangat. Masa baku ambe? Tenang, tenang, tenang. Aman, aman samua. Tenang. Yang penting kan host so ba live ulang for teman-teman samua. Supaya apa? Torang baku dapa ulang di sini. Nah, ini teman-teman, mereka berdua saling bersamaan, saling susul menyusul. Ini kamera pe zoom ini cuma sampe 50 kali, teman-teman. Jadi mungkin ini so maksimal ini. Depe zoom so maksimal. Cuma memang kalau secara pengambilan video ini, secara dramatisasi, biasanya yang paling bapica opa itu Glory Mary. Depe muka dang. Jadi dapa lia memang mantap. Cuma kalau di muka sana Barcelona le rupa so ombak so bage-bage sana. Jadi so berbui-bui dang depe istilah to. Nah, ini so mo sejajar dorang. Artinya Glory Mary tetap di belakang, cuma so mulai, kalau di kamera ini so sejajar dang depe garis. Mungkin karena ini ba melintang, kalau kita ambe di jembatan tengah sana mungkin sejajar dorang dua. Nanti nya dapa lia itu Barcelona, cuma dapa lia Glory Mary dang. Iyo, Ontari, harus damai torang. Glory Mary mo ke Talaud minggu depan, minggu depan. Baku ambe di pengadilan jo. Santai torang, santai. Ah, nampaknya si, apa, si Barcelona sudah mulai agak ke kanan. Teman-teman, sudah mulai agak ke kanan. Coba torang geser kamera lagi. Dia mulai berbelok ke arah kanan itu. Harus damai sama-sama konten kreator. Iya, betul. Manado so apa ini, banya kwa kak deng lampu Natal. Iyo, Nathan. Tadi ada lewat, tadi malam ada lewat di sepanjang jalan Pierre Tendean, itu depe lampu gaga-gaga samua. Gaga Manado. Barca sudah mulai ke kanan, bro. Sudah aman-aman torang. Ya, ini sudah mulai ke arah kanan si Barcanya, disusul oleh Glory Mary. Iyo, Glory Mary nanti biasanya kalau agak sedikit baombak, kita lebih pilih Glory Mary mo nae kapal. Karena, ya, depe kedudukan kapal kan balebar, jadi nya talalu bagoyang lah depe maksud. Gregorius masih di ini, masih di lokasi di Lembe, di Lembe.